sedikit ingin mengambil maklumat biografi tentang Jabir bin Abdullah untuk mengambil iktibar daripada apa yang berlaku kepada Jabir bin Abdullah dan menjadi pengajaran kepada kita, walaupun banyak perkara yang berlaku kepada beliau. Di dalam cara periwayatan hadis, salah satunya adalah memperkenalkan siapakah rawi hadis itu, bermula daripada para sahabat dan juga para tabi'in dan tabi'in dan seterusnya. Tapi kalau kita nak bahaskan secara keseluruhan perawi hadis ini yang ada 4-5 rawi daripada Bukhari sampai kepada Jabir bin Abdullah, mungkin akan banyak mengambil masa berkenaan nak menceritakan setiap rawi. Tapi kita lebih concern kepada biografi para sahabat oleh kerana mereka adalah orang yang paling rapat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jabir bin Abdullah bin Amr bin Haram. Jabir bin Abdullah bin Amr bin Haram, salah seorang daripada golongan Al-Ansar, anak sulung kepada ayahnya yang bernama Amr bin Haram, yang juga sahabat Nabi SAW. Bapa dan anak sahabat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Hubungan antara anak sulung dengan ayahnya yang begitu begitu baik dan rapat sehingga ayahnya meletakkan amanah tanggungjawab ahli keluarganya kepada anak sulungnya, iaitu Jabir bin Abdullah, iaitu ketika dalam peperangan Uhud atau Badar dan Uhud. Jabir bin Abdullah dilarang oleh ayahnya untuk ikut berperang. Kata ayah mengatakan, aku nak pergi perang, kau jaga anak-anak. Kata ayahnya. Kata Jabir bin Abdullah mengatakan, ayah, aku yang masih muda, aku patutnya lebih terjun di medan peperangan. Ayah duduk di rumah karena sudah mulai lanjut usia. Walhasil antara anak dengan ayah bersaing untuk masuk dalam medan perang. Tak mungkin dua-dua pergi karena adik-adik Jabir bin Abdullah masih kecil. Dan itu yang menyebabkan Jabir bin Abdullah ketika hendak menikah, dia mencari janda yang sudah berusia dan sudah pernah menikah, yakni untuk mengambil pengalaman atau khibrah yang ada pada wanita yang sudah berpengalaman untuk mendidik anak-anak. Makanya dalam satu hari ketika berjalan dengan baginda Rasulullah, ditanya oleh Nabi, Jabir, engkau sudah kahwin ke? Kata Jabir, sudah wahai Rasulullah. Dengan anak dara atau janda? Kata Jabir, dengan janda wahai Rasulullah. Kenapa bukan dengan anak dara? Kata Jabir bin Abdullah, ya Rasulullah, ayahku meninggal dunia meninggalkan anak-anak yang masih kecil, yang memerlukan kepada seorang perempuan yang mampu untuk mendidik dan membela kepada anak-anak, maka menikah dengan seorang yang ada pengalaman. Kata baginda Rasulullah, asabta, betul kamu punya tindakan. Falhasil Jabir bin Abdullah ketika datang kepada Rasulullah dan memberitahukan tentang apa yang diperkatakan oleh ayahnya, kalau dirinya dilarang ikut bersama dengan Nabi dalam berperang, karena ayahnya akan ikut berperang, baginda Rasulullah mengatakan kepada Jabir untuk taat kepada orang tuanya. Maka Jabir bin Abdullah suruh balik rumah, jaga dia punya adik-beradik. Ayahnya pergi berjihad dengan Rasulullah dan pada akhirnya syahid dalam peperangan Uhud. Syahid dalam peperang Uhud, ayah kepada Jabir bin Abdullah. Barulah anak-anak anak-anak ayah adik-beradik kepada Jabir dididik oleh Sayyidina Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu wa arda. Jabir bin Abdullah menghadiri semua peperangan yang dihadiri oleh Rasulullah. Lebih kurang ada 21 peperangan yang dihadiri oleh Nabi. Dalam riwayat yang lain 27 peperangan. Walaupun tidak semuanya peperangan yang Nabi keluar itu berlaku perang. Tetapi setiap tentera yang keluar dan Nabi ikut waktu itu untuk berperang, peperangan itu terjadi atau tidak terjadi, maka itu dikatakan adalah peperangan juga.
dan itu lebih kurang ada 21, dalam riwayat yang lain ada 27 kali Nabi keluar bersama dengan kaum muslimin untuk berperang. Yang kata Jabir bin Abdullah, saya ikut semua peperangan, yakni 19 peperangan yang bersama Rasulullah, semuanya saya ikut. Hanya 2 saja tak ikut, yaitu perang Badar dan peperangan Uhud, disebabkan oleh kerana pesan daripada ayahnya tadi yang menyuruh Jabir untuk menjaga adik-beradiknya. Daripada sini kita melihat bagaimana hak orang tua yang begitu tinggi, sehingga baginda Rasulullah ketika ditanya oleh Jabir bin Abdullah akan apa yang diperkatakan oleh ayahnya untuk jaga adik-beradik karena ayahnya nak pergi berjihad, Nabi suruh taat kepada orang tuanya, walaupun untuk jihad fisabilillah, walaupun ini jihad adalah merupakan satu amal taat yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Salah seorang yang Nabi ketika mengatur saf, kemudian terdapat anak muda yang datang kepada Rasulullah mengatakan, ya Rasulullah, saya datang ke tempat ini setelah saya dilarang oleh orang tua saya, dan orang tua saya menangis karena saya tinggalkan, karena tidak ada orang yang menjaga kepadanya, saya tinggalkan dia untuk ikut bersama dengan engkau dalam jihad. Kata baginda Rasulullah, kau balik, bagi mereka berdua ketawa sebagaimana engkau sebelum ini sudah menangiskan atau menitiskan air mata kedua orang tuamu. Disuruh balik oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hukukul walidain, hak orang tua adalah amat tinggi, diletakkan oleh Allah Subhanahu wa taala setelah perintah menyembah Allah dan tidak menyekutukan Allah. Hak orang tua diletakkan di situ oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan Jabir bin Abdullah adalah orang yang dikenal amat taat dan patuh kepada orang tuanya, termasuk daripada orang pertama yang menjadi sebab datangnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk berhijrah, termasuk 6 orang pertama yang berbaiat kepada Rasulullah pada Baiatul Aqabah. Yang pertama adalah Jabir bin Abdullah. Jasa Jabir bin Abdullah adalah kepada seluruh orang Ansar, adalah yang pertama menjadi sebab adalah 6 orang, salah satunya adalah Jabir bin Abdullah bin Amr bin Haram radhiyallahu anhu wa ardah. Jabir bin Abdullah seorang yang alim juga, mempunyai halaqah di Masjid Nabawi yang ramai para sahabat dan juga para tabi'in belajar kepada Jabir bin Abdullah, dan beliau adalah orang yang diberi oleh Allah panjang umur sehingga usianya lebih kurang sampai kepada 94 tahun meninggal dunia, dan dikatakan sahabat terakhir yang meninggal di kota Madinah adalah Jabir bin Abdullah ibn Amr ibn Haram. Satu perkara yang pernah berlaku dalam kehidupan Jabir bin Abdullah dengan Nabi SAW, saya ingat kita pun pernah kerap mendengarkan tentang mukjizat makanan di rumah Jabir bin Abdullah yang makanan itu sedikit boleh menjadi banyak dalam peperangan Khandaq. Saya ingat kisah itu cukup masyhur, di mana Jabir bin Abdullah yang melihat baginda Rasulullah kelaparan dan meletakkan batu di perutnya, lalu Jabir mengatakan minta izin untuk balik ke rumah kepada Rasulullah. Diizinkan oleh Nabi tanpa Nabi bertanya apa hajatnya, hanya diizinkan saja. Jabir bin Abdullah beritahu kepada istrinya, ada makanan ke? Aku nampak Rasulullah dalam keadaan lapar. Kata istrinya, ada sedikit makanan yang boleh cukup 3-4 orang. Kata Jabir bin Abdullah, kalau begitu aku akan bisikkan kepada Rasulullah untuk panggil 3-4 orang sahaja. Maka Jabir bin Abdullah beritahu kepada Rasulullah sambil membisikkan, ya Rasulullah, di rumah ada makanan yang cukup 3 untuk 4 orang sahaja. Pilih terpulang kepada engkau siapa 3-4 orang itu untuk datang ke rumah dan menjamu selera. Kata baginda Rasulullah, ta'amu khairin wa barakah. InsyaAllah makanan yang baik dan membawa berkah, membawa kebaikan dan juga barakah. Kemudian kata Nabi, menyuruh kepada seorang sahabat, panggil semua ini orang Khandaq itu yang tengah menggali dan kelaparan, semua 800 orang lebih kurang. Mereka semua dijemput di rumah Jabir bin Abdullah.
dalam keadaan lapar, semua pergi datang, dan subhanallah, kata perawi ketika menggambarkan mereka berdesak-desakan nak masuk rumah Jabir bin Abdullah, takut tak dapat karena mereka lapar semua pada waktu itu. Kata baginda Rasulullah, la tatagatu, jangan berdesak-desakan, kamu akan dapat semua. Diambil dengan tangan sendiri Nabi dengan Jabir bin Abdullah dan juga istrinya, sama-sama mengambil roti yang diletak, tahu tuh macam roti nan itu kalau nak apa yang tampal itu dengan apa nama, roti apa namanya itu, tempayan. Ambil daripada situ, belah jadi dua, letakkan apa namanya, daging sudah dihancurkan, dibagi kepada 800 orang, semuanya dapat makan daripada jamuan Sayyidina Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu wa arda. Idzan beliau apa namanya, salah seorang sahabat Nabi yang terakhir meninggal di kota Madinah. Bukan sahabat Nabi terakhir yang meninggal ya, sahabat Nabi terakhir meninggal di kota Madinah. Artinya di situ ada sahabat Nabi yang lain, tapi bukan di kota Madinah, yang masih hidup setelah Jabir bin Abdullah. Anas bin Malik panjang umur. Kemudian Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Nu'man bin Bashir hidup sampai panjang umur juga.